Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, уаха ҳҭыжьымҭаҿ. Аепидемиатә ҭагылазаашьа, ашәахтәқәа реизгара, акриптовалиута, қьырала иго адгьылқәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәон Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. 11 шықәса аҭаххеит аигәылацәа реимак аҭыԥ ақәҵаразы. Аҟәа ақалақь Гәлиа имҩаду аҿы иқәгатәхеит изакәанымкәа иргылаз. 100-ҩык инареиҳаны ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи злахәыз Урыстәылатәи аконкурс аҿы ирҿиара алкаауп Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын Ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, уи ихаҭыԥуаа, ашәахтәқәа аизгақәа рминистр Џьансыхә Нанба. Аҿкчымазара ковид азы иҟоу аҭагылазаашьа, Аԥсны араионқәа ирыҵаркуа анхарҭатә дгьылқәа рхыԥхьаӡара, урҭ рахьтә шаҟа қьырала ирымоу, хаҳарала рхы иахьынӡадырхәо, ашәахтәқәа реизгара шымҩаԥысуа, изакәанымкәа еиҿкаау акриптофермақәа русура аанкылара шымҩаԥысуа. Абарҭ азҵаарақәа ирызкын аилацәажәара. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит адгьыл еиҳау мал Аԥсны ишыҟам. Убри аҟнытә, лымкаала ахшыҩзышьҭра шаҭатәу уи ахархәара. Араионқәа рхадацәа ибзианы ирдыруазароуп рыдгьыл ҵакыраҿы иҟоу аҭагылазаашьа. Иацклаԥшроуп урҭ феидала рхархәара аиҿкаара зҵаатәы. Адгьыл қьырала изгаз қәнагала иахылаԥшуазар, усҟан аиқәшаҳаҭрақәа еиҭарыхәаԥштәуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Разработайте типовой договор, Алхас Алексеевич, в котором будет предусмотрена ответственность сторон в случае невыполнения обязательств теми, кто берёт землю в аренду, договор должен быть расторгнут в одностороннем порядке. Единственный и самый главный ресурс, которым мы располагаем, это земельный ресурс. Этим ресурсом надо научиться пользоваться грамотно. Этот ресурс, во-первых, не должен простаивать, во-вторых, он не должен находиться в руках тех, кто не умеет им пользоваться, в-третьих, это государственная собственность. Руководители районов и городов, вот назначенные мной, несёте за это ответственность. Я видел десяток договоров, в котором никакая ответственность не предусмотрена. У нас есть такие договоры в комитете по имуществу, которые зарегистрированы несколько лет назад, и мы не можем никакие меры предпринять, ни расторгнуть. Люди берут про запас, потом перепродают. Имеет место быть, такие факты нам всем известны. Поэтому договоры типовые вы разработаете, и глава администрации, и никто в районе не имеет права подписывать иные договоры, кроме как той формы, которая отсюда к вам придёт. Вот такое правило будет вводиться. Закон обратной силы не имеет. В течение недели такой договор отправите, и по нему дальше будем работать. Давайте искать механизмы защиты, чтобы мы впустую не тратили время. Форс-мажорные обстоятельства, они понятны. Ситуация ухудшилась или что-то ещё произошло, инвестор отказался от своего проекта, это понятно, такое допустимо. Надо каким-то образом выработать механизмы и внедрить, которые позволят нам на ранних стадиях убедиться в серьёзности их намерений. Мы не собираемся наших инвесторов вводить в заблуждение. В этом смысле мы открыты, но инвесторы тоже должны обязательства, которые они берут на себя, грамотно и в сроки выполнять. Я просил бы вас, уважаемые коллеги, на это обратить особенное внимание. В течение одной недели вам хватит времени типовые договоры разработать и отправить руководителям? Да. В течение недели такую работу выполнить. Араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәа аинформациа ҟарҵеит дара иахьрыҵанакуа иҟоу аҭагылазаашьазы. Аԥсны Ахада араионқәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит аҳәынҭқарра ахадеи дареи реимадара дырӷәӷәарц. Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа инапы ианҵоуп лассы-лассы араионқәеи ақалақьқәеи реиҳабацәа ааԥхьан аилацәажәарақәа рымҩаԥгара, хымԥада еиҵбатәу азҵаарақәа лымкаала хылаԥшра рыҭара. Аҳәынҭқарра Ахада имҩаԥигаз аилацәажәараҿынтә инарҭбаау анҵамҭа шәыдаагалоит Рашәара амза 5 рзтәи ҳапрограммаҿы. Агәабзиара ахьчара аминистрра апресс-маҵзура аҵыхәтәантәи адырраҭарақәа рыла, иахьазы ковид-19 азы актәи алаҵа рзыҟаҵоуп 2076-ҩы ҳтәыла ауааԥсыра. Алаҵа аҩбатәи акомпонент 79-ҩык. Аҟәатәи ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭаҿы рашәарамза 4 инаркны акоронавирус чымазаразы алаҵақәа рыҟаҵаразы ауааԥсыра рыдкылара иалагоит. Уи ҟазҵарц зҭаху заа асиа рҽанырҵароуп абри аҭел аномер ала: 9178240. Алаҵақәа рыҟаҵара мҩаԥысуеит иара убас Аҟәатәи актәи ахԥатәи аполиклиникақәа рҿы. Ишәгәалаҳаршәоит, ковид-19 рзы лаҵарамза 11 инаркны ҳтәылаҿы алаҵақәа рыҟаҵара ишалагаз. Аргыларақәа зегьы азакәаншьаҭа рымазароуп, аха лассы-лассы иаҳԥылоит афактқәа, аҭаацәарақәа рҿы ажәала еишьақәырӷәӷәаны идыргыло анхарҭақәа документла еиқәыршәаны ианышьҭарымхуа. Абас иҟаз афакт инамаданы, Аҟәатәи аӡбарҭа иаднакылаз ақәҵарала Гәлиа имҩаду 84-тәи аҩнаҿы азакәаншьаҭа змамыз аргыларақәа рықәгара нап адыркит. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Гәлиа имҩаду аҿы ҩ-нхарҭа ҭыԥк ирыбжьаз акапиталтә гәара аҳәаақәа ахьеиланагоз иахҟьаны ақәгара иалагеит. Лыгәуааи Цәыжааи рҭаацәарақәа ирыбжьалаз аконфликт иацы иҟалаз хҭысын. Аҟәатәи аӡбарҭаҿы ари аус еилдыргоит 2010 шықәса раахыс. Хаҭуна Лагәуаԥҳа иҟалҵаз ашшыԥхьыӡ инақәыршәаны, аргыларақәа азакәаншьаҭа шрымамыз шьақәырӷәӷәан. 2015 шықәса рзы анагӡаратә бӷьыц ишаҳәо ала, 65 ԥшьыркца метра адгьыл ҵакыраҿы аргыларақәа ықәгатәуп ҳәа аӡбамҭа рыдыркылеит. Акыр шықәсқәа раԥхьа Цәыжаа рҭаацәара аргыларақәа рхала иқәыргарц уалны ирыдын, аха ари аус аамҭа иахыԥеит. Иара анагӡаратә бӷьыц 2015 шықәса рзыҳәан ҳара ҳахь иааит, ҳара ҳмаҵзурахь. Убри инақәыршәаны абри аанда ықәгатәын. Нас иара уалны издыз, иара издыз хатә гәаԥхарала иқәимгаӡеит. Нас иахьа уажәраанӡа абри еимак-еиҿак рыбжьан. Нас ҳара иахьа, нас азакәан иаҳнаҭало амч ҳхы иархәаны убри иқәаҳгоит. Аӡбамҭа ишаҳәо ала, уи иара ихарџь ала инаигӡар акәын. Иара иуалны издыз, изыдырҵаз абри Цушба. Аха уажәы ҳара еиҿаҳкаазар, абарҭ ахарџьқәа иҳауазаргь, нас иара иоуп изжәаша, азакәан ишаҳәо ала. Иахьа иқәгаз аанда ҳәаас иамаз алкааразы атехникатә шәҟәҭагалара абиуро ахаҭарнакцәа аусурақәа мҩаԥыргеит. Анаҩсан дасу рҳәаақәа алкааны шәҟәыла еиқәдыршәоит. Агәара ахьынҵәо игылоу акапиталтә ргыларагьы ықәгахоит иахьеи уаҵәи рыла. Уигьы аҳәаақәа еиланагоит. Иахьатәи ахҭыс аҿы аӡбаҩцәа излаҳарҳәаз ала, иқәгоу аанда ахаҭыԥан Хаҭуна Лагәуаԥҳа лхарџь ала иқәлыргылоит. Метрки бжаки рыла аҳәаа дҭаланы агәара шықәиргылаз мап ацәикӡом аԥшәма Цәыжба. Аргыларазы азин шимоу ала адокументқәа сымоуп, иҳәоит иара. Аха дара зегьы азакәаншьаҭа рымам ҳәа иԥхьаӡоуп, адокументқәа зегьы анотариус имҳәыр ахьрықәгылам иахҟьаны. Ҿырҳәалатәи аицәажәарақәа анаҩс хатә гәаԥхаралатәи аргыларақәа лассы-лассы аимак-аиҿак змоу аҭагылазаашьақәа рхылҿиаауеит. Иахьатәи аусмҩаԥгатә азакәан инақәыршәаны иалахәын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра азинхьчаратә усбарҭақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла апрокуратура хадаҿы имҩаԥысит инарҭбааз аусбарҭабжьаратә оперативтә еилацәажәара Аҟәа ақалақь апрокуратуреи иара убас атәыла ашәарҭадаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи алархәны. Аилацәажәара азкын мшаԥымза 18 рзы Аҟәа ақалақь аҿы Қьамал Арӡынба иҭархара инамаданы ихацыркуа ашьауӷатә усҭҵаара амҩаԥысшьа. Атәыла апрокуратура хада аофициалтә саит аҿы ишазгәаҭоу ала, апрокурор хада Адгәыр Агрба ари азҵаара аганахьала анаҩстәи аусура ахырхарҭақәа шьақәирӷәӷәеит. Изыхәҭаз аусбарҭақәа анапынҵа ҷыдақәа риҭеит аоперативтә ԥшаарақәа рганахьала. Москва Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палатеи Урыстәыла аџьармыкьа аекспертцәа рассоциациеи рнапы аҵарҩит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Уи мҩаԥган лаҵара 11 инаркны рашәара 4-нӡа Москва имҩаԥысуаз абыжьбатәи жәларбжьаратәи абизнеси аҳәынҭқарреи рфорум аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аԥсуа ган аҟынтәи аиқәшаҳаҭра лнапы аҵалҩит Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Мирцхәлааԥҳа. Урыстәыла аганахьала Урыстәыла аџьармыкьа аекспертцәа рассоциациа апрезидент Андреи Карпов. Анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицура азгәаҭоуп. Ԥшьымш ицоз афорум иалагӡаны уи иалахәыз астолгьежьқәа мҩаԥыргеит. Есышықәса имҩаԥысуа ари аусмҩаԥгатә иалахәуп ахәаахәҭра знапы алаку рхаҭарнакцәа. Атуризм азы аминистрра асасааирҭа «Атриум Викториа» аилатәарҭатә зал аҟны астолгьежь мҩаԥнагеит. Уи иалахәын Шәача ақалақь Роспотребнадзор аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Аиԥылара хықәкыс иаман атуризм ахырхарҭала ицәырҵуа азҵаарақәа рызхьаԥшра, урҭ рыӡбара. Иара убас ирылацәажәон асасааирҭақәа рҟны ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхархәареи урҭ раларҵәареи рҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәа. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Урыстәылатәи аделегациа Аԥсны атуризм аминистрра анапхгара ааԥхьара рырҭеит Шәача ақалақь аҟны имҩаԥысраны иҟоу аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәахь. Уаҟа иацҵахоит атуризм аусхкала ишьҭыху атемақәа рылацәажәара. Ааигәа Урыстәылатәи апатриарх илитературатә премиа ианашьан Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Ирылаҳәаз аконкурс иалахәын 100-ҩык инарыцны ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи. Мушьни Лашәриа еиҭеиҳәеит аҩымҭақәа ралхра шымҩаԥысуаз. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Урыстәылатәи апатриарх илитературатә ҳамҭа алауреатцәа рыхьӡ рҳәараны иҟан иҳаҩсыз ашықәс азы, аха уи иахыргеит ачымазара ҿкы иахҟьаны. Алитературатә премиа алауреатцәа ирԥылон апатриархат азал ду аҩныҵҟа. Апремиа Мушьни Лашәриа иахьанашьахаз ари ҳаԥсуа доуҳатә культура зегьы иҳамҭоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Сықәрагьы ушьҭа имаҷым, аҳәынҭқарратә премиақәа соухьеит, алитературатә премиақәа соухьеит. Аха ара зынӡа даҽакала иҟан. Ари абас иуҳәар ауеит, ажәҩан ахьтә илбаазшәа, анцәа иуиҭо ҳамҭак аҳасабала, абасшәоуп дара аурыс шәҟәыҩҩцәагьы ишахәаԥшуа. Даараӡа аҳаҭыр ақәуп Урыстәыла ари апремиа. Иара изоухьоугьы маҷҩуп. Ари Кавказ са иахьынӡаздыруа аӡәгьы имоуӡац макьана. Сара сықәыргылан ҩышықәса раԥхьа. Уқәдыргыларц азыҳәан ҳәа уҩымҭақәа еиҭагазароуп аурысшәахьы. Сара сҩымҭа хадақәа, аепикатә ҩымҭақәа, «Ахьтәы уасцәа», «Аџьынџь», сроман, жәеинраалоу ҳаибашьра иазку, «Ашаеҵәа», уи иаҳа адин иазку ҩымҭоуп. Урыстәылатәи апатриарх илитературатә премиа зирылаҳәаз аконкурс иалахәын 100-ҩык инарыцны ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи. Ааҩуаак ҳалхын, апремиақәа хԥаҟан, уи ҟәрышьқәакгьы иацуп. Убра ааҩуаак рхыԥхьаӡара сахьалашәаз, сара сзы иахьӡузеи, даараӡа ахә ҳаракны исшьон. Уи усоуп. Исывагылан еицырдыруаз аурыс шәҟәыҩҩцәа, иҭабуп ҳәа расҳәеит, егьи ари иаанаго сара мацара исызкуп акәӡам, аԥсуа Аԥсынра, ҳлитература, егьи ҳаԥсуа уахәама, абарҭқәа зегьы лыԥха рышәҭеит ҳәоуп са сшахәаԥшуа, сҳәеит. Ус егьакәны иҟоуп сара сгәаанагарала. Саԥхьаҟа акры сылшаран иҟазар, иахьа уажәраанӡа еиԥш, саԥхьаҟагьы сыжәлар рымаҵ аура иазкуп сџьабаа, сыхшыҩ, егьи сбаҩхатәра ҳәа акры сылан иҟазар. Мушьни Лашәриа Аԥснытәи жәларбжьаратәи апремиақәа акыр дырлауреатуп, мҽхакы ҭбаала иара иаԥиҵахьоу аҩымҭақәа рзы. Иара уажәы 85 шықәса дшырҭагылоугьы, аҩымҭа ҿыцқәа раԥҵара инапы алакуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы аҵара ашықәс ахыркәшарахь инеиуеит. Ишдыру еиԥш, апандемиа иахҟьаны ари ашықәсазы аҵаратә процесс аҳәаақәа ирҭыҵит. Аԥснытәи аушьҭымҭацәа рҿаԥхьа ишьҭоу аԥышәарақәеи ирзыԥҵәоу аамҭеи Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭало абитуриентцәа рҭагылазаашьеи атәы далацәажәоит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Сынтәатәи аԥышәарақәа хыркәшахоит аԥхынгәы мза 1 азы. Уи ашьҭахь амза 3-нӡа ироуеит аҭагылазаашьа алшара ахәыҷқәа Урыстәылаҟа иҭало раԥхьаӡа дара ирыҭахоит аттестатқәа. Уи азы исаҳаит азҵаарақәа аан, аӡәгьы дацәымшәааит, инақәнаго аамҭазы инақәыршәаны зегьы ироуеит аршаҳаҭгақәа Урыстәыла иҭалартә еиԥш. Ҳаргьы иҭаҳҵааит, ԥхынгәы мза нҵәаанӡа, мамзар нанҳәамзанӡа аҭагылазаашьа ыҟоуп адокументқәа алаҵара Урыстәылатәи ауниверситетқәа рахь. Уи азы аӡәгьы аццакыра аҭахӡам, иҳаҳахьеит, иҭаҳҵаахьеит, абас инадҵаало, ираҳҳәоит, шәмыццакын, зегь маншәалахоит ҳәа, ԥхынгәымза 3-нӡа Урыстәыла ицо убри аҩыза аттестат шроуа ҳәа идҳардыруеит. Анаҩс иҵегьы аԥҟарақәа иаԥшьаҳго, ари апандемиа иахҟьаны азин раҳҭаӡом ақалақь рыҩныҵҟа аушьҭымҭацәа рбал амҩаԥгара, ауаа рацәаны изнагоит азыҳәан, уажә ижәдыруеит, иҿыцу британский вирус ҳәа захьӡу убри егьа цәырҵны иҟоуп Аԥсынтәыла, насгьы ахәыҷқәа чмазаҩхартә азин роуӡам аҳәаа ахысра. Уи азы убри зегьы аанкылахоит, аха ашкол аҩныҵҟа аҭагылазаашьа алшара рымазаауеит, ус иааилатәаны ҭаацәашәала дара ршкол аҩныҵҟа убри аҩыза аныҳәа амҩаԥгара. Дарбанызаалак ихатә ԥеиԥш даԥҵаҩуп. Абас хьӡыс иаман Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аламыс азышәаҳәаҩ Миха Лакрбеи ашәҟәыҩҩы Иван Ҭарбеи риубилеиқәа ирызкны имҩаԥысыз ахәылԥаз. Уи еиҿнакааит Аҟәа ақалақь ахадара аҵара усбарҭа. Ашкол хәыҷқәа арҿиаҩцәа рнысымҩеи раԥҵамҭақәеи рзааҭгылеит, ирҩит аиҭаҳәа. Миха Лакрба иновеллақәа рыла ақәыргыламҭақәа ҟарҵеит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә еиҵагылоу аҿар аԥсуа қьабзқәеи аҵасқәеи рылааӡареи абаҩхатәра злоу аҵаҩцәеи ралкаароуп хықәкыс измоу аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа. Бызлаиаз аиарҭеиԥш бҟәашӡа быҟан, иҩахьаз бнапқәа са сахь ибырхон, амш ҿыц ҩагылон наҟ адәныҟа, бара усҟан адунеи баԥхон. Аԥсабара ацәа иалҵны иҿыхон, ашара иазгәырӷьо шьыжь аԥсаатә шәаҳәон, амра цәырҵуан, амш аҵых иаҟәыхуа, бара бзы наӡаӡа уи иҭашәон. Ари амш ҳгәы хыҭ-хыҭуа акрааҵуеит ҳазԥшижьҭеи, избанзар, ачымазара иахҟьаны, ари акоронавирус иахҟьаны аҵарадырра апроцесс аанкыло иацҵо зегь раԥхьа иргыланы аламыс, амра ҳара ҳҿы игылоуп, арҭ ажәақәа наунагӡа ҳашколқәа рҿынтә аус руеит, ҳашколқәа рҿынтә арҵаҩцәа аџьабаа ду рбоит. Ус анакәха, иахьатәи ахәылԥаз, аиубилеиқәа рыхәылԥаз иадҳәаланы, даараӡа сгәы иаанагоит аҵара усбарҭа иаҵанакуа ашколқәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа рҽазыҟарҵо. Ари еицлаброуп, аицлабраҿы еснагь иҟоуп аиааира. Сара сгәы иаанагоит, шәара аиааира зегьы ижәгеит ҳәа. Избанзар, ҳара ҳанхоит ҭынч аҳәынҭқарра, ҳара иҳамоуп ҳхатәы ҳәынҭқарра, ҳхатәы бызшәа, ишәырӡрым ҳхәышҭаара, Миха Лакрбеи Иван Ҭарбеи иаҳзаанрыжьыз шәара иацышәтәуеит. Иахьа имҩаԥыжәго аныҳәа даара сеигәырӷьоит. Гәыкала сыҭааит шәышкол. Исҭахуп ахәыҷқәа иахьа ишәаҳауа, иаҳҳәап, шәзымԥхьаз, шәаԥхьа ҳәа ажәеинраалала, ановеллала, ажәабжьала. Исшәыҳәоит арҵаҩцәа ари ашкол акәымкәа, егьырҭ ашколқәа, Аҟәа ашколқәа. Шәааи, имҩаԥаҳгалап асеминарқәа, иаарту аурокқәа. Саргьы ааԥхьара сышәҭар, сымҩахыҵуеит, ҳрыԥхьалап, ҳалацәажәалап, ҳаламыс, ҳаԥсуара ҳалацәажәап, ирбарц, ираҳарц. Ашықәс нҵәаанӡа хынтә-ԥшьынтә раҟара ҳаибабар бзиахоит. Башкириатәи аҳәынҭқарратә опереи абалети ртеатр Аԥсныҟа иаауеит. Рашәарамза 22 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ахәаԥшцәа идырбахоит «Алакә иԥыруа аӷба». Аспектакль арежиссиор ақәыргылаҩыс дыҟоуп Урыстәылатәи амилаҭтә театртә премиа ахьтәы сабрада алауреат Филипп Разенков. Рашәарамза 23 рзы Пицундатәи ауахәама «Уарӷан» зал аҿы Башкириатәи аопереи абалеттә театр артистцәа ықәгылоит. Актәи ахәҭаҿы ахәаԥшцәа рзы еицырдыруа аромансқәа наигӡоит Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Оскар Абдразаков. Иара убас адоуҳатә музыка абзиабаҩцәа рзы еиҿкаауп апрограмма. Башкириатәи артистцәа дрыцықәгылоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, ауарӷанрҳәаҩ Лука Гаделиа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, рашәарамза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ишәшьуеит, ашьыжь ахәылбыҽха ақәа леира алшоит. Уахынла 10-15, ҽынла 19-24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.